Okay. Oh, bonnet. Give me this one. Okay. Aparte, he means yes, you are you and Malantawa flanco de Chitiu, Chambo de mi control. Nunes as young. Huh. Shan estas muted and a neo Chitia. Oh, estas secreta voyo Chitia, said Mrs. Tolkanda. No, yes, no, nun vi devas trovi, povi trovi min en Steam. Parenthese, ecce se vi ne volas paroli pri kun ludi, vi tamen povas tiam sendi messagioin al mi en Steam, compreneble. Mine promesas che mi tiam rapide respondos, se vi provos. Se mi provos. Do, mi trovis kelkajn ludojn, ekzemple lastfoje mi ludis, eble vi vidis tion, Lost Castle, ĉi tie en Steam. Kaj tio estas ludo fakte kiun oni povas ludi kune, havas pur ludanta reĝimo, bedaŭrinde ĉi tiu ludo ekzemple ne havas tion. Kaj mi, nu eble se mi ne povas trovi ion por kunludi ĉi tiun ludon, mi ne ĉi tiun, sed tiun, do Lost Castle. Mi verŝajne plu ludos ĝin sole, sed mi esperas trovi iun, povi trovi iun kun kiu mi povas kunludi ĝin, ĉar estas bona ludo por tio. Mi pensas. Nu, mi finfine atingis la suan parton, la kavernojn, la karceron. Sed preskaŭ tuj mortis, do tio ne estas tre bona. O, mi forgesis pri... Nu, fakte la problemo ne estis manko de sorĉpoentoj, ĉu tamen pli estis manko de vivpoentoj, do ne estas problemo, ke mi forgesis ŝanĝi mian vivon al sorĉpoentoj. Okej, estas la sama tipo de nove. Oh! Esas assassin, mi pensis ke mi jam plibonigis tiun herotipon al Hokage, sed ŝajne ne. Sed tamen, nu, ĉi tio fakte estas mia plej ŝatata heroo. Mi pensas ke ĉi tio povas esti bona, ĉar ĝi povas rehavi sorĉpoentojn per nu rompi aĵojn, barelojn kaj tiel plu. Kaj tion mi faras ĉiuokaze por trovi moneroin kai tiel plu. Ups. No kion mi faru nun? Eble mi de nove malŝlosu kelkajn aferojn ĉi tie. Ĉu eble ĉi tie? Ĉi tie. Jen, ekzemple. Ĉi tiu... Mi ankoraŭ ne havis pli bonigon per magio por miaj bracers, do estas protektiloj de miaj poŝoj eble aŭ miaj manoj, mi ne certas ekzakte. Ĉiuokaze do mi povas malŝlosi tiun kaj mi povas aktivigi ĝin sen malaktivigi ion ajn, ĉar mi ankoraŭ ne havis pli bonigon por tiuj aĵoj. Sed fakte nu la plibonigo ne estas nu ne estas malbone, sed ne estas tre bone, ĉar ĝi plibonigas ion nome la premion kion oni gajnas per mortigi malamikojn, sed ankaŭ malplibonigas alian aferon, nome malpli faciligas la malamikojn mem. Oh, jen, la sama afero ĉi tie. Mi ankoraŭ ne havis plibonigon por mia... mi memoras, ke mi parolis pri tiu vorto kun Vanege jam en alia ludo. Do mi nun ne memoras. Nu estas vestaĵo, kiu pendas de la ŝultroj malantaŭ la
dorso, no, do, verŝajne vi scias kion mi signifas nun. Ĉiuokaze vi vidas bildon ĉi tie. Se mi ne povas aĉeti ĝin, estas tro multekoste bedaŭrinde. Do eble mi povas malŝlosi ion ĉi tie. Jes. Mi povas elekti ĉi tiun. Mi havus malpli da vivo. Mi fakte mi havus ege malmulte. Fakte mi ne povas porti ĝin, ĉar estas tro peza. Tro peze. Kaj mi ne povas porti tre multe. Mi ankoraŭ ne estas forta. Ankaŭ tion mi povas plibonigi. En la kastelo mem. Do antaŭ veni ĉi tien al la kortego. Do mi faru tion eble poste. Sed mi devas plibonigi... Ups, mi ancora devas... Bezonas plibonigi multajn aferojn. Mi ne scias. Kiam tio okazos. Oh jes, do ĉi tiu lehero ne povas spekti en tri dimensioj. Do kiam mi... Kiam mi turnas min, mi iĝas nevidebla. Al mi. Tio ne tre gravas. Do mi... Tio ne estas granda problemo. Kaj mi ŝatas, ke mi povas rehavi miajn sorĉpoentojn. Ah, specife ĉar mi havas sufiĉe bonan sorĉon. Jen. Ah, vi ĵus vidis ĝin, kaj mi povas ofte uzi ĝin pro tio, ke mi povas rehavi miajn sorĉpoentojn. Tre bone. Nu, mi jam estas iranta supren. Eble mi daŭrigu supren kaj provu... Aŭ. Ah. Provu venki la turon. Mi kredas, ke la turo fakte estas iom malpli malfacila ol... Oh, Wow. Ola karcero, do eble estas bona iri tien. Unue. Do kio okazas ĉi tie? Aha, jes. Do mi havas unu pafon sen page, do tio bonas. Se mi sukcesas, mi havos premion. Do kio ne? Mi rajtas havi fin hakilojn por detrui kiom eble plej da celoj... nu, kiom eble plej da celoj. Se mi lasas malpli ol 10, mi akiras tiun premion. Ok, bone, mi provu. Oh, ups, ok. Jen. Ok, do, ĉu mi povas vidi kiom ankoraŭ estas? Pensas, ke se mi faras ĉi tion eble. Ĉu estas malpli ol 10? Ne, estis 11. Ave. Mi preskaŭ sukcesis. Ĉar tamen mi akiris 440 monerojn. Bedaŭrindas. Nu, verŝajne la venonta fojo mi devas pagi. Oh ne, mi eĉ ne plu rajtas fari tion. Nu, tio fakte estis sufiĉe bone. Eĉ se mi ne sukcesis, mi tamen akiris multe da mono. Nu, sufiĉe multe da mono. Fakte estas multa... Oh, mi devas rapide iri. Ah, ĉu mi sukcesis? Jes, mi sukcesis. Ah, mi trovas runon, ŝtonon por miaj bracers, kiun mi ankoraŭ antaŭe priskribis. Mi diris poŝ, ĉu ne? Sed estas pojnoj, ne poŝoj. Miaj pojn-protektiloj. Nun mi forgesis. Oh jes, mi do estas multe da mono por la ĉi tiu iom frua staĝo de la ludo. Ok, bone. Mi certe volis tiujn... Mi pensas, ke tio estas tipo de sorĉo. Jes, mi fakte anstataŭigis mian antaŭan sorĉon per tiu. Sed mi pensas, ke mi preferas ĉi tiun fakte. Eĉ se ne povas esti uzata por... Oh, mi ne povas iri supren tiel.
Eĉ se ĝi ne povas esti uzata por mortigi malamikojn malantaŭ muroj, denove estas sekreta vojo tie, sed denove estas tro eta por mi. Ok, nun ĉi tie mi povas iri supren. Jes, venu, zombio. Saluton. Jes, bone. Mi pli ofte uzu miajn sorĉojn, ĉar mi daŭre detruas aĵojn kaj trovas Search point redon boteloin. se vi ne bezonas la search pointoin, ĉar mi ne uzas miajn sorĉojn, do kion faras ĉi tio? Denove estas tiuj botoj. Kaj denove mi ne scias kion ili faras. Ĉu mi estas pli rapida? Mi pensas ke ne. Ne ŝajnas esti. Bone. Eble mi ludu ĝis la fino de ĉi tiu rolulo. Kaj poste ĉesigu. Mi ankoraŭ ne certas. Okej. Do mi nun estas eble vi rimarkis ke mi alŝutas multe da videoj lastatempe, unu video ĉiutage fakte, kaj mi provos daŭrigi tion dum la someraj ferioj, do dum la monatoj de julio kaj aŭgusto almenaŭ. Poste mi devas denove komenci miajn studojn. Kaj nun mi ne scias ĉu mi ankoraŭ ĉu mi jam rakontis pri tio, sed mi nuntempe studas tradukadon, ke mi volas esti tradukisto. Do tiam mi ne plu havas tiom da tempo kiom mi havas nun. Do poste mi ne detruu ĉi tiun, ĉar estas manĝaĵo en ĝi kaj mi povas eble uzi ĝin poste. Se mi detruas ĝin, la manĝaĵo estos perdita se mi forlasas la ĉambron. Do jes, poste mi ne plu havas tiom da tempo kaj mi ne verŝajne ne povos fari unu videon ĉiutage. Nun fakte ankaŭ mi ne faras tion, sed mi povas antaŭplani la videojn ĉar nun oni povas fari tion eĉ se oni ne estas partnero en YouTube. Almenaŭ tion mi komprenis de Vanege. Do tiam mi povas antaŭplani multe da videoj unu ĉiutage. Ho ve, mi estas rezistemaj, fortaj. Tiuj havis multe da vivpointoj. Ok, do jes, mi esperas ke vi ŝatas tion, ke mi faras multe da videoj. Mi ŝatus fari tion tiam, sed ne povas bedaŭrinde. Ok. Oh jes, mi rehavas mian vivon de mortigoj. Ĉu ne? Ŝajnis tiel. Ok. Jes. Tio bonas. Kaj fakte, du vivpointoj ĉiufoje ke mi mortigas iun, tio ne malbonas. Estas sufiĉe multe da malamikoj en ĉi tiu ludo, do... Jes, mi vidas ke vi estas malvera gesto. Tio ne... surprizas min.
Oh! Malbone. Malbone. Ah, nu, jes, mi ĉesigu la filmadon ĉi tie, dankon pro via spektado. Kaj espereble ĝis venonta fojo. Havu bonan tagon.